Mama we. Siwe wenyene, siwe wenyene nukuri kw'Imana. Aha ndakubwire nari mu guhwera. Uranyica basa. Nari nzi ko ntazosubira kukubona nukuri kw'Imana. Aha ndakubwire nari mu guhwera. Nari mu gupfa sinari nzi ko nzosubira kukubona. Yo, je waravyibushe. It's gonna get some boy. Ahubwo rero sasa wewe usigaye uri mwiza sana. Gusumba wewe nzi nukuri. Na ya maso yabaye manini yo. None uranyitsa kibaju. Mana we nibageze. Amachi. Shiri uyu yitwa Ciza. Ni sawa muramuraho. Namukunda. Bimwe ntokubwira. Ewe ndabona menga ibana bimeze fresh. Numubogare. Nabwo uruva none araterura ibyuma. Oya bwo urahera ama uyu numugabo wanje yitwa Sana. Ndabona ni fresh kabisa. Ti ama reka tubandanye sivyo? Wowe tuzosubira. Bye. Ah, Debo! Debola! Debola! Ouais, Debola! Eh! Debo! Ma Debola! Debo! Muri Debo! Amakuru y'imisi. Ni wowe wavuye muri Kongo ryari? Navuye imyaka sinzi ko ndoshobora. Yo, Debo ni wowe Debo! Yo! Debola! Debo! Debo! Wewe! No ngonga ivyo nibiki urangura. Ivyo nibiki urangura. Iki uwo ujumura ukacumukubita n'impeta je mbona. Ah, kumbe nawe wumvise jalousie, hein? Jalousie iragufashe. Uri bagiye ujya muhungu mukundana nimba ari wende ujya mu ex wawe nimwe aramukanije. Nanje namusoma. None wamufashe mu gikirizo? None namufashe mu gikirizo namusoma. Ko wamuhobeye? Ni wamuhobeye? Hein? Umviriza rero ndakubwire rero. Je nawe tuko turagendana mu nzira. Uhuye n'umu ex wawe ntuzure kumuramutsa. Uhuye n'umuntu wari wose mwigeze gukundana ntuzopime sumu. Wanyumvise? Sumu. Fata rero neza. Wana waza nani? Yeah.